Nangapa rahasianya bekicing nitu tuh? Gammid ainaika, bila waktu berzikir, padamkan, pajamkan dua mata angkau. Bapijim, bakicing bahasa kita waktu berzikir. Supaya mahilangakan pandangan, karena setiap nang kita pandang masuk ke dalam hati kita, nang kita dengar masuk ke dalam hati kita, supaya hilang penglihatan tadi, jangan taganggu hati kita, iya nang bapijim, bapijim talinga, nah, andaki. Nah. Kamarnya tatutup ha pulang. Supaya kadada nang mangganggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa nawwir basairana bi anwaril irfani wal yaqin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Qalal muallif rahimahumullah wa adaman naf'a bi ulumihi wa ulumikum bid darain amin. Al-babus salis fi kasrati syahwatain al-batni wal faraj. Dari halaman 165. Nah, ini kita membahas uzlah begitu panjang. Kayaknya kita berdudi aja uzlah itu. Panjang banar uzlah itu. Nang tujuannya bab-bab ini juga untuk uzlah jua. Al-Babus Salis, halaman 165. Kada liung dulu masalah uzlah. Panjang banar pembicaraannya uzlah itu. Bab yang ketiga menyatakan memecahkan akan dua syahwat, syahwat perut dan syahwat adalah faraj, itu kemaluan. Karena intinya bila dipenuhi perut, itu keinginannya kemaluan. Jadi dua ini yang perlu kita pecahkan, syahwat daripada perut dan syahwat daripada kemaluan. Kata Imamuna Ghazali rahimahumullahu ta'ala, "I'lam anna mansya'a jami'il afati syahwatul batni, wa minha tatasya'abu syahwatul faraj, wa minha usiba Adam alaihi salam, wa biha ukhrija minal jannah, wa hiya allati tantahi birrajuli ila an yatlubad dunya wa yarghabu fiha." Yang mana i'lam, ketahuilah ulihmu, hai orang yang berkehendak kepada kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat. Karena jelas sudah tujuan kita hidup, hendak selamat dunia, hendak selamat di akhirat. Mau kada mau kita hendak selamat di dunia, hendak selamat di akhirat, ikuti perjalanan-perjalanan orang yang memiliki ilmu. Bahwa tempat kejadian kebinasaan itu yaitu syahwat perut. Jadi, anna mansya'a jami'il afati syahwatul batni. Bahwasanya adalah tempat kejadian kebinasaan itu syahwat daripada perut. Dan sangat gemar kepada makan. Itu membinasakan. Dan daripadanya bercabang syahwat kemaluan, yang sangat gemar ia kepada jima'. Dan lagi daripada syahwat perut itu, terkana Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam makan buah yang ditegahkan oleh Allah, memakan akan dia. Dan dengan dikeluarkan Nabiullah Adam alaihissalam itu daripada surga, sebab memakan buah nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setiap nang dilarang oleh Allah tu jangan digawi. Karena setiap larangan Allah Ta'ala bukan sakadar melarang, tu pasti ada resikonya nang dihadapi lawan urang nang manggawi nang dilarang oleh Allah Ta'ala. Sama urang manggawi nang diperintah Allah, Allah Ta'ala bukan sakadar menyuruh, itu besar manfaatnya untuk urang nang manggawi perintah Allah itu. Dan lagi syahwat perut itu adalah menyampaikan dengan urang laki-laki kepada syahwat yang menuntut akan adalah kekayaan dunia. Nah, jadi bila syahwatnya itu, syahwat perut, nah, yang menyampaikan dengan urang laki-laki kepada bahwa ia menuntut akan kekayaan dunia dan sangat gemar ia di dalam dunia, handak hidup lawasnya, karena inya melengkapi tarus perkara hidup. Bangun rumah, dekorasi pekarangan, lengkapi di dalam rumahnya, iyalah. Yakni dengan sebab syahwat perut itu jadi gemar seseorang akan harta dan sangat gemar kepada dunia. Maka bila sudah gemar lawan dunia, pemikirannya maurusi dunia tu pang dah. Kada tapikirakan lagi maurusi akhirat tu, tapikiran lagi. Maka mun kada taurusi akhirat, dunia jangan diurusi, pasti gagal urang tu hidup. Urang tu maurusi dunia haja, kada taurusi lagi akhirat tu pasti gagal. Alhamdulillah kita sudah maurusi akhirat. Alhamdulillah. Dan istiqamah kita. Kada parlu lawan Tuhan mencari makam-makam itu dan ini, nang istiqamah dengan sudah luar biasa sudah. Ini makam nang paling tinggi, kedudukan nang paling besar, kemuliaan nang diberikan Tuhan lawan di kita sudah istimewa, kawa istiqamah duduk nang kaya ini nih. Tu gin sudah istimewa banar tu. Dan dengan dia asal segala kejahatan. Jadi sentralnya kejahatan itu sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Sangat kasih akan dunia itu, itu kepala segala kejahatan. Sentralnya kejahatan dunia. Lihati ha berapa ribu nang dalam penjara tuh. Takuni ha dalam penjara tuh sabarataan maurusi dunia tuh masuk penjara tuh. Maurusi dunia. Palingan nang kada Habib Rizieq, nang satara lawan sidin. Kada maurusi dunia, ada maurusi manusia nang manyalamatakan urang di dunia. Mau urang kada menerima, itulah sudah dakwahnya Nabi dan para rasul, para aulia itu wajar dah. Di penjara wajar, dibunuh wajar, macam-macam dakwah urang bahari itu. Ada nang nyantai kada, lain kaya dakwah misalnya ini, bila bulik diunjuki urang amplop, handaki urang kantungan, hibak baisi kantungan, bulik babacaan, tu dakwah nang masa ini. Makanya kada wani menyampaikan lantang lawan hukum tu, handak sampaian lantang hukum kada diundang urang lagi, Pak Haji Sari ai. Kada hakun lagi urang maundang ini talalu lantang. Dede lagi jaringan kaina. Itu tuh lalu kada bermanfaat. Kada bermanfaat, kada waninya. Jadi kebanyakannya nang berada dalam penjara tuh urusan dunia. Lihat ya. Jadi kalau dianggap pukul rata tadi ada aja pang nang kada urusan dunia, taka penjara, urusan akhirat taka penjara, ada jua nih tah. Cuma nang banyak nang masuk penjara tuh urusan dunia. Itulah sudah Nabi memadahkan. Jadi sangat kasih akan dunia itu sentralnya segala kejahatan. Pembunuh, lihat ya. Menikam, lihat ya. Memukul, lihat ya. Mengkhianati, lihat ya. Manipu, lihat ya. Ujungnya dunia. Dan selamat kita fitnah dunia dan akhirat. Ini kita jalani ini. Nah, demikianlah kasih kepada dunia itu, yaitu satu maksiat daripada segala maksiat yang batin yang tersebut dahulu itu. Sudah pembicaraannya. Nah. Makanya semalam kita membicarakan tentang uzlah. Banyak ai. Jadi kita liung aja dulu uzlah itu pasal dilah. Panjang banget pembicaraannya. Nya urang uzlah tu macam-macam, tapakur lawan nikmat disuruh. Setidaknya ada duduk satumat barang di tempat nang hening. Makanya Wali Katum tu maulah sidin kamar sidin pribadi kalo. Kada mau urang bauzlah di tangah halayak ramai. Tu supaya kawa mamikirakan nikmat. Jadi uzlah tu mamikirakan nikmat, nikmat badan. Mbah nikmat nang di luar pulang. Uzlah ni tah. Jadi kita liung kita dulu. Jadi ada urang uzlah tu nang tapakur lawan nikmat haja dulu. Supaya urang nang uzlah itu tapakur maingatakan lawan nikmat, manyatuakan ingatan nah. Jangan tacampur lagi. Kita ni ingatan tu kebanyakan tacampur. Karena nang dilihat masuk ke dalam hati, nang didengar masuk ke dalam hati. Lalu disuruh uzlah ni tah, supaya kada lagi nang dilihat, kada lagi nang didengar. Lalu kada banyak nang masuk ke dalam hati. Nang masuk ke dalam hati tapakur mamikirakan nikmat dari Allah. Sudah hilang, sudah mamikirakan adalah sesuatu yang diciptakan oleh Allah. Dah pikirakan sampai puncaknya mengingat Allah. Caranya itu harus dihilangakan pergaulan. Kalau masih bergaul, nang kita lihat masuk ke hati, nang kita dengar masuk ke hati. Nah, itu pang nang maulah tacampur tu belajuran. Coba pian sambil melihat TV sambil mengatik tasbih, napa jadinya? Napa nang tabaca? Zikir salawat tah? Misalnya, saya melihat TV, saya mengatik tasbih nah. Mati TV dulu. Baistilah bahadap ke arah kiblat gitu. Makanya Nabi ka Gua Hira, Nabi Musa ka Jabal Tursina, ya leh. Itu Allah tu menyendiri am tu. Nah, makanya masih kita membicarakan hubungannya lawan awal-awal langkah-langkahnya nih nah. Lalu tadi dahulu, nah, menjauhi lawan dunia. Jangan dihayal dunia nitu. Nih dunia dipikirakan tarus. Anak tuh sukses pada kita kainanya. Anak tuh sukses pada kita. Rasakan kita pasadilah mana sugihnya lawan kuitan kita. Guru Haji Sari. Tanyaman kita deh. Tanyaman kita pada kuitan kalo. Hah? Bisa nih. Anak pang mana nyamannya pulang kita. Nyaman anak pulang lih. Nyaman anak. Apa hi mahayal dari pian. Sayang mana pang dia cowok kebanyakan mana kita masih membicarakan uzlah aja. Ngaran jua pang kada kawa jua pang pian handak batanang tu masuk ka itu, makanya timbul macam-macam pamikiran. Hanya urang tu harus ada nang haluat itu nah. Kadada nikmat nang besar kecuali haluat. Karena mahilangakan lintasan-lintasan tu harus haluat maka. Karena kebiasaan urang tu mun manyandiri kadada urang lain pacardas bapikir. Mun ada kawan, ada urang lain bapikir umpat kawan. Coba mun saurangan, landang ada bapikir. Ka Armain. Saurangan ka Armain eh. Lawan urang banyak mana landangnya bapikir. Landang saurangan. Mun urang banyak, urang lain kita kada akal urang lain. Ini nah akal kita saurang supaya cerdas itu. Jadi hati itu mudah banar dipangaruhi. Nang mampangaruhi banar kita urusan dunia ni pang lawan kita ni nah. Hati dipangaruhinya oleh dunia, ya nang kada kawa malapas gawian dah. Dunia betagih tarus. Jadi dunia tu sangat-sangat mempengaruhi ya nang baca nini. Sayang banar kali. Salah ujilah nini nah. Cuma hiih. Panjang banar pembahasannya di sana ya. Cuma itu aja gin. Pian ni nah handak mambarasihi dabu. Dabu banyak banar di jalan, pian mambarasihi rumah ditutup kada lawang? Sani. Ditutup lawang dulu leh. Debu tu banyak banar, pian handak mambarasihi rumah. Ditutup kada lawang? Tutup. Jendela tutup kada? Ditutup supaya debu jangan masuk. Bersih tu rumah tu. Kaya jua tu hati tu nah, bila handak bersih, tapakur. Urang guringan saurang bangun. Maulah bersih amun jendela dibuka, lawang dibuka, kita manyapui debu, debu tarabang masuk tarus inya. Handak membersih tutup. Nah, itu tetap. Mun handak membersih hati tutup. Makanya di wali katum tu lih. Hah? Malam isuk haulan sidin bertanya ke situan. Jadi kita libur di sini, ke situan tahaulan sidin. Ada sedikit manusianya kan Abah Guru Danau tak. Nanti kita ni juga berapa dah ambil di Abah Guru berapa kali lipat kayaknya. Bis manusia tak. Nang didatangi istimewa, nang datang istimewa. Udah lah. Makanya urang-urang itu bila kada kawa bauzlah, batutup tu muha ta. Ulun biasa masuk urang nang mahaluat, puluhan tahun ulun tu mahaluat, ulun beizin masuk sidin. Basalungkui sidin. Basalungkui. Supaya mata jangan melihat, talinga jangan mendengar. Guru ulun doakan. Bulik lagi ulun. Cerdas tu bapikir tak? Iya, kawa membaca suasana tu urang tak. Kecerdasan urang tu dah. Kesimpulannya aja di sini, asa sayang banar di liung nih. Cuma handak dibaca tunggal butingan kebanyakan pian tuh. Banyak banar, guru ai. Tu aja gin finalnya. Tujuh Abu Bazilah tu kaya itu tuh. Sekian ini. Kada kawa kita nang kaya sidin itu. Ya, 5 manit lah nang bahampas tu bahasa Pamangkih ni, bahampas, bahantak bahasa kami. Astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Astagfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Sampai sekali leh. Imbah itu napa? Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allah biha husnil khatimah. Imbah itu ditutup lawan zikir la ilaha illallah. Bapijim kada masih pasadilah? Bapijim tu bahasa pian apa nyambat? Bahasa kami bakicing. Sama ya leh. Ini tu. Hen. Nangapa rahasianya bakicing nitu tuh? Gamid ainaika, bila waktu berzikir padamkan, pajamkan dua mata angkau. Bapijim, bakicing bahasa kita waktu berzikir. Supaya mahilangakan pandangan, karena setiap nang kita pandang masuk ke dalam hati kita, nang kita dengar masuk ke dalam hati kita, supaya hilang penglihatan tadi, jangan taganggu hati kita. Iya nang bapijim, bapijim talinga, nah, daki. Nah. Kamarnya tertutup ha pulang. Supaya kada ada nang mangganggu. Nah. Bisa. Supaya cerdas tu nah. Ada sini. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu hayyun qayyum daimun baqi. Allahu hayyun qayyum daimun baqi. Ganal banar tu nang sebentar tadi ta. Takurung sidin diundang nitu tuh. Pian aruh. Iya nang sakali baca qul huwallah aja timbang qul huwallah sidin tu. Barat pada rumah nang beton nitu sakalinya. Zikir sidin nang sakali tu timbang lawan tihan guru ni, timbang lawan musala ni, berat zikir sidin tadi. Pian taundang lawan urang nang wasil lawan Tuhan, lalu ganal balajuran. Mun taundang nang kada sing sambayangan, kada sing puasaan, pian bae dah. Ditimbang lawan nang halar samut, itu tabarit halar samut. Jangan tasinggung-singgung lah, jangan tasinggung-singgung lah. Sambahyang kada, puasanya pian undang timbang lawan halar semut, tabarat halar semut sakalinya. Dah. Ini pasal pada menyatakan kelebihan lapar dan adalah kecelaan kenyang. Kelebihan lapar itu, itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jahidu anfusakum bil ju'i wal atas. Fa innal ajra fi dzalika ka ajril mujahidi fi sabilillah. Wa innahu laisa min amalin ahabba ilallah min ju'in wa atsyin." Rasulullah bersabda, "Jahidu anfusakum bil ju'i wal atas." Jihadlah uri angkau, perangilah uri kamu akan diri kamu tu dengan lapar dan dahaga. Karena fa innal ajra, pahala, fi dzalika, lapar lawan haus, ka ajril mujahadah, itu seperti pahala urang nang berperang dalam peperangan sabilillah. Berperang dengan urang kafir. Wa innahu laisa min amalin ahabba ilallah min ju'in wa atsyin. Tidak ada amalan yang terlebih dikasihi kepada Allah daripada lapar dan dahaga. Ini pacang bulan puasa nih. Lih. Bulan puasa. Aku kada tahan puasa. Beri tahan urang ai. Kada dipaksakan kada kah? Kada kawa puasa pian. Latihan. Puasa tu kada bubuhan kita, kada urang tadahulu gin puasa. Urang sebelum kita min laduni Adam, sejak Nabiullah Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam puasa. Jihad nih, belapar tu jihad tak? Makanya dalam puasa tu tiga kesabaran, sabar atas taat, sabar atas tidak maksiat, sabar atas muklimah. Sabar atas taat nang diperintah ulih Allah. Nabi pamanggawi puasa, puasa jua kita umatnya Nabi Muhammad. Maka taat di bulan puasa ini adalah makbulatun, ditarima. Di bulan puasa nih taat kita diterima. Kaya kada dikoreksi nitu nah. Fa inna ta'ata makbulatun. Badoa mustajabatun, dikabulakan. Banyak lo hajat-hajat kepentingan kita nih lawan Tuhan nih. Di bulan puasa nih bahimat. Bahimat. Jadi macam-macam. Ini kisah lapar, kisah haus. Nah, adalah amalan yang terlebih dikasihi oleh Allah Ta'ala. Ada jua macam-macam. Bazikir, macam-macam, semuanya maiti situasi dan keadaan nang datang lawan Nabi itu. Nabi madahakan, nah, ini lapar, kelebihannya luar biasa. Sabar atas muklimah, muklimah yang menimpa lawan di kita lapar. Boleh aja pang puasa tu puasa betangkup di sini ya. Boleh aja. Baisukannya puasa dulu kan, karena tangah hari buka. Batang hari sambung pulang sampai malam hanyar buka, boleh aja nih tah. Siapa kira di sana nang boleh puasa betangkup tu? Kakanakan. Kakanakan bahari jangan puasa betangkup lagi pian. Ih, kakanakannya itu melatih dirinya dahulu. Nang kai menyuruh kai anu, karmain eh. Menyuruh cucu puasa. Kai, cucu ni tahu jua kai ni nda hanyaran aja umpatan di urang jua puasa. Maka musim labangan, nang papanasannya matahari, kai ni melabang. Cucu ni tahu banar, kai ni kada kawa maliung lawan banyu kupi. Diulah ai di nang cucu kupi. Oh, nang panas nintu. Dibuka tudungnya di cucu. Satumat kai nini naik ka rumah, turun, melabang tadi. Jar cucu kada lain lagi, kai nini lamah udah nah. Lamah kai ni dah. Iman tipis kai nini. Tumat masuk ka rumah, babulik pulang ka labangan. Satu tumat maitihi labangan, masuk pulang ka rumah. Diitihi li cucu, pas hilang banyu kupi tadi. Nah. Ija cucu, "Kai, siapa kai meminum banyu kupi tadi?" "Aku jua cetahan puasa aja." Cetahan kai dapatnya kupi. Iya banar. Kenakannya kai tu kena kehausan di akhirat. Kehausan, kehausan kena di akhirat. Karena balasannya bila lapar di dunia, kenyang kena di akhirat. Bila kenyang di dunia, lapar kena di akhirat. Bila nyaman di dunia, sengsara kena di akhirat. Bila sakit di dunia, nyaman kena di akhirat. Karena surga huffat bil makarih. Surga tu diletakkan, dipenuhi urang-urang nang kada berkenan. Nang pacang masuk surga tu nang kada nyamannya, nang lapahnya tarus gawian kita. Surga tu di atas, neraka di bawah. Mandapati nang di atas tu jauh lapah ngalih banar tak. Maka di bulan Ramadan ini, li'annal jannata mustaqatun lahum. Surga merindukan di bulan Ramadan ini supaya urang masuk surga. Dan kita sabarataan masuk surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila masih ada usia umur kita sampai bulan Ramadan, kada tamasuk surga, rugi banar. Ulun temukan di dalam kitab Al-Ghunyah, tu bila melaksanakan tarawih mulai awal sampai akhir, itu bagaikan orang yang dilahirkan daripada perut ibunya. Cuma jangan tarawih aja lah, baisa kada, jangan. Kalau jangan cucu pian kaya belum baisa. Kada penting jua baisa, kok nang penting tarawih 20 rakaat, baisa 4 rakaat jua kada apa-apa, kada mau diinta. Baisa dulu, ina. Kalau si cucu apa sadilah. Ganal banar kali. Ganal banar. Jadi amal yang terlebih dikasih kepada Allah Ta'ala daripada lapar dan dahaga. Nah, ini nah. Napa guru nang amal nang paling dikasihi oleh Tuhan? Macam-macam ai. Di antaranya nini lih. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul malakutas sama man mala'a batnahu." Tiada masuk seseorang yang memenuhi akan perutnya itu ke dalam alam malakut, itu alam yang gaib. Dinamakan akan dia alam misal, alam arwah yang dapat dilihat akan dia dengan mata hati dan tiada dapat dilihat akan dia dengan mata kepala, bersalahan alam ajsam maka itu dapat dilihat akan dia dengan mata kepala. Ibuahnya. Ya, ada alam malakut, ada alam ajsam nang kita lihat ini. Alam malakut tu kada dilihat, tanahnya dalam hati. Mukasyafah dibukakan Tuhan. Tadi ada orang betakun. Setumat datang. Nah, cuma sama balon Sabtu dahulu, Sabtu dahulu nya betakun maripat lawan Tuhan, betakun pulang nih. Betakun cerita di zaman Nabi. Tahulah ja nang adi Nabi Daud tuh. Nah, jar ulun pian betakun itu aku kada tahu. Ada ja guru. Suruhakan menakunakan nu guru Junai. Jar ulun, nang ditakunakan ikam nitu sudah dipadahakan guru ikam tu, guru Junai kada dapat. Kam menakunakan aku berapa istrinya Nabi Sulaiman, berapa tahun umurnya nang paling anum, nang panangah umur berapa tahun. Nah, takunakan jauh karing utak kada dapatnya orang di tanah. Istrinya Nabi Adam nang paling anum siapa ngarannya? Nang panangahan siapa ngarannya? Kayanya ikam betakun paraid kah jar ulun ikam? Betakun rukun marukun kah? Ayo aku jawabakan. Mun betakun itu jua kada tahu am kok. Padahakan ja guru ikam ini lah bila datang, guru Junai kada dapat itu. Jadi dua guru ikam, han, jar guru ikam. Hebat kalau guru pian ini, guru Junai itu nang banyak orang mengaji itu ada dapat menjawab dia kan itu. Dua aja kena ikam dapatakan, satu ikam memuji guru ikam berlebih-lebihan, dua menghina lawan orang lain kena. Itu jaku datangnya ikam tak. Eh? Ada nang minggu dahulu coba betakun maripat pulang. Apa guru supaya maripat lawan Tuhan ya? Napa jua kesimpulannya kah ikam napa kah? Nah, itu tak. Sianan datang. Nah, orang tahu. Apa guru aja supaya selamat dunia akhirat. Nah, nih tujuan nang bagus banar. Sembahyang lah jalan digawi lah, sembahyang. Juhur itu sembahyang udah. Mun belum, apa nak salamat? Ini. Mun belum nak salamat juhur belum digawi. Kalau kaya guru ada amalannya, kada amalan kada, ada amalan. Amalannya beribadah doang dah, ibadah sembahyang digawi. Wah, ada bacaan apakah gue bacaannya? Udah mau? Biar nang berapa jikir pian mun kada sembahyang, kada kawa nih tah. Berapa salawat kada sembahyang kada kah? Kada kawa. Nah, jadi kadang bicarakan jua lah alam arwah, alam jisim, alam misal, alam arwah, alam malakut nih, sakadar itu aja lah. Terakhir. Lagi sabda Nabi sallam, "Kulu wasyrabu bi ansafi butunikum fa innahu juz'un minan nubuwah." Makan ulih kamu akan makanan dan minum ulih kamu akan minuman di dalam setengah perut kamu. Nah. Bahwasanya yang demikian itu satu suku daripada martabat nubuah. Maksudnya barang siapa makan dan minum setengah perut, niscaya dapat satu suku daripada martabat anbiya. Jangan sepenuhnya isi parut ini sepertiga makan lawan minuman. Bebehinak pulang. Amun sahibaknya diisi ruti hambar satukul apa sadilah. Is cau nitu, is temannya, is degan nitu satung. Belum bemagrib sudah bantal umanya aja. Apa? Ada kau bemagrib, bila bemagrib tak pakai hidung banyu is tadi. Sasak. Urang kada kaya itu, kurma dahulu, jangan kada hajin lawan kurma lah, kurma dahulu. Kurma tu disuruh oleh Nabi, bahkan ada ijazah memakan kurma. Jangan kada hajin lawan kurma. Nyaman baja kurmanya mangarangan, dasar karangan jua kada dibesuh. Urang bila sama ngarangan tu dasar urang kurma tu mulai di Makkah, mulai di mana-mana buah kurma tu nah barang timbainya haja. Tak tanah tak kemana kah. Nyaman baja kurmanya mangarangan. Inya mangarangan dasar karangan jua dimakan pian itu nang karakupan itu. Mun asli nang bapundut tu kada bakarangan sani eh. Dasar asli nang bakarangan tu dasar banyak gugur ka tanah. Nyataan lah bibinian jangan padahal nyaman banget kurma nang bakarangan. Ade-ade bener nang bakarangan itu. Dah. Nah, cukup dulu kita di sini. Jadi ujilah sudah sedikit kita pandirakan dan kelebihan menahanlah lapar khususnya di bulan puasa. Nah, kita hadapi ada tiga, sabar atas taat, sabar atas tidak maksiat, sabar atas muklimah, kasemuanya itu terkumpul di bulan Ramadan. Sabar atas taat, sabar atas maksiat, menahan maksiat, sabar atas muklimah yang menimpa lawan diri kita. Tentunya kita kelelahan, kelaparan, kehausan, susah dan payah yang kita dapatkan di bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan kita usia kita ke bulan Ramadan. Mudah-mudahan semuanya kita dalam mati husnul khatimah. Diberitahukan kembali para jamaah bahwasanya kita malam Senin libur dulu, dan malam Senin ini kita kata Budarat haul adalah wali katum, ada Datu Ramli, haul daripada beliau ke-41 tahun. Nah, jadi haul sidin itu, ulun waktu kakanakan almarhum abah ulun itu janji handak membawa ulun. Kun ulun sudah 41 tahun, berarti sudah 11 tahun ulun baumur. Abah tu handak membawa, kayaknya kada jadi membawa di ulun. Datang anu wali katum, jar sidin, "Mana anak ikam tadi?" Nah, terpaksa arwah abah tu maambili besok harinya membawa. Nah, itu tu. Ittaqu firasatal mu'minin fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati tebakan orang nang sudah mantap di hadapan Tuhan, karena mereka tu dalam pandangan nurnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana tahunya sidin? Tu napa jangan dihaul malam isuk tak? Nah, cuma minta maaf lah Tabudarat, kakanakan adalah kau beizin ke situ benasid. Jadi kada ulun kada hanyar aja bepadah. Jadi ulun kebiasaan bila acara haulan magribnya tu ulun ziarah. Jadi ulun bamagrib ziarah ke sana, baca Yasin, berzikir biasa aja ulun. Sudah ya bulik ai lagi ulun. Nah, kakanakan munnya bapadah handak behepsi jadi kubur, jangan tu, jangan. Jangan, kakanakan ini jalan. Kada bapadah nih di ulun, minta maaf buhan Tabudarat lah. Minta maaf, jadi kada ulun ke belakang, kada usah behepsi di sana. Berzikir kada usah sampai berdiri-diri. Di sini gin abah belum memulai zikir berdiri, kena handak ai, belum lagi. Kakanakan handak zikir berdiri di situ, bapadah ulun abah nah buntung ai. Yang menggawi saurang dahulu, jadi minta maaf lah. Nang Tabudarat khususnya nih kada digawinya, kada jadi nitunya. Karena di sini aja gin belum ulun melaksanakan zikir nang berdiri nitu. Badahulu ka Tabudarat kena gampar urang kena. Ada alasannya kena anak-anak ulun situ. Jadi insya Allah ulun hadir ke sana imbah magrib, baca Yasin, baca Yasin, tahlil, sudah berdoa khusus untuk sidin kena. Nah, itu saja. Dan diberitahukan kepada para jamaah di Muara Tabudarat sudah dibuka adalah majelis taklim, sementara dibuka dulu adalah imbah juhur, kebiasaan kan imbah asar. Jadi jam 2 dimulai, jam 3 selesai, seterusnya sampai bulan Ramadan kena. No ayah dah Haji Usup di Muara Tabudarat. Jadi jam 2 dimulai, jam 3 selesai. Dan Sabtu ini adalah dimulai sudah jam 2, dimulai jam 3 selesai. Amun pian pada takdir belum puasa ditetapkan pemerintah, kada apa-apa, tetap jua kita tetapakan jam 2 dimulai, jam 3 selesai. Jadi kada imbah asar lagi lah, beritahu lawan kakawanan nang kebiasaan imbah asar. Jadi kita kada imbah asar lagi Sabtu ini, jam 2 dimulai, jam 3 selesai insyaallah. Nah, malam tadi buka adalah majelis di Panjiura, apa di mana? Ujung Murung, itu sudah dimulai malam Sabtu. Jadi insya Allah seterusnya, namun nanti setelah bulan Ramadan. Setelah bulan Ramadan diteruskan untuk majelis di Ujung Murung sebelum Panyiuran, itu adalah malam Sabtu. Nah, siapa yang ingin adalah kitab, hadir membaca kitab, belajar kitab, itu adalah atau pendengar pian di Pangambau, itu adalah kitab nang ulun bacakan Bulughul Maram. Kitab Bulughul Maram itu hadis, karena di Pangambau Riyadus Shalihin sudah tamat berapa tahun, alhamdulillah sudah selesai. Dan di Mahang juga sudah juz keberapa? Kedua, Riyadus Shalihin. Nah, dari Pangambau tadi itu akan dimulai, sudah dimulai sepotong hadis dan seterusnya akan diterusakan kitab Bulughul Maram. Kalau nang bisa beisi kitabnya, hendak menukar Ibadatul Ahkam, syarahnya atau Subulus Salam. Kalau hendak maitihi kitabnya, nang Arabnya. Alangkah bagusnya nang Latinnya nyaman dibaca, nah, daripada nang Arab itu. Nah, mungkin itu saja adalah, jadi mulai Sabtu ini jam 2 sudah dimulai, jam 3 insya Allah selesai. Nah. Dan hari Senin jam 2 juga dimulai, jam 3 insya Allah selesai. Nah, dan malam Senin sudah kita imbah di sana, berarti kita sudah bulan puasa. Kaina apabila sudah selesai bulan puasanya kita mulai kembali, mudah aja maumumakan karena Sabtu kita berhadir. Jadi kalau bisa bulan Ramadan jangan kada hadir di pengajian. Nah, di kampung-kampung sampian hadiri pengajian ada di kampung. Namun kalau majelis subuh ulun tetap belajaran sebagaimana biasa. Yang walaupun kakanakan, anak-anak sampian minta ampun, minta halal, minta ridha, ulun tahan nang sudah tinggi kitab, kada usah bulik ke rumah. Karena supaya anak-anak sampian sesegeranya berhasil dalam menuntut ilmu di bulan Ramadan, dia memperbanyak ibadah dan tetap lagi dilajari kitab-kitab di bulan Ramadan. Jadi kada diberiakan bulik dahulu anak sampian, walaupun sampian sangat memerlukan dan mahajatakan, kami pun lebih lagi memerlukan dan mahajatakan anak sampian supaya cepat berhasil. Jadi oleh karena itu ditahan sebagian anak sampian. Jadi kalau sampian pulangakan anak sampian, pian handak ya memulangakan anak, silahkan. Tapi pelajaran kami mundur ke belakang. Jadi kalau sudah pelajarannya di atas, akan diturunakan ke bawah. Nah, kalau kada hadir nang sudah tinggi-tinggi, tujuan kami kadada lain. Tujuan untuk memintarkan anak sampian agar bisa terampilnya di sini, bisa dengan sendiri banyak membaca Quran dan banyak memutalahi pelajaran. Karena kalau di rumah itu aglabiahnya banyak melihat TV, banyak mengambil kendaraan, banyak memakai HP. Karena anak sampian ini tujuan kami supaya berhasil, supaya kami kada lapah mendidik dihinya, lalu kami pertahankan anak-anak sampian yang ada di sini. Jadi buka bersama di tempat ini. Mudah-mudahan dimurahkan rezeki, disehatakan badan, diselamatkan perjalanan kita seberataan dunia dan akhirat. Nah, mungkin ini saja, salah hilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.